Аусмҩаԥгатә иалахәыз атәыла ауааԥсыра рхырҿқәа ирнубаалон агәалаҟазаара бзиа. Дара еилыркаауеит ари арыцхә аҵаки аҭоурыхи. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарра абираҟ ԥшӡа ишәыршәыруа иахагылоу иамшуп. Абри амш зегьы ишәыдысныҳәалоит, хәыҷгьы, дугьы, ԥҳәысгьы, хаҵагьы. Азқьышықәсақәа ишәыршәыруа ҳаԥсадгьыл иахагылазааит абри абираҟ, шьала икәабоу аԥсуа бираҟ. Иахьа аԥсуа бираҟ иамшуп, аԥсуа жәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп. Еснагь абас амра лашо, агәырӷьара, агәалаҟазаара бзиара еснагь ирымазааит. Иахьатәи амш аԥсуа бираҟ иазкуп. Аԥсуа жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит. Анаҩс аныҳәа иадҵан Аԥсны ҳнықалақь Аҟәа амҩадуқәа амузыкатә аппаратура зықәгылоу амашьына анысрала. Абыржәы ҳзықәтәоу амашьына, ҳтәылауаа аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵаразы, шьыжьы инаркны, аколонкақәа ақәыргыланы, аԥсуа шәақәа рҳәо, аԥсуа бираҟ ахаԥырԥыруа ақалақь иалсуеит. Ари аҩыза агәҭакы амҩаԥгара рылшеит сынтәа раԥхьаӡа акәны. Уи еиҿыркааит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки акультура аминистрреи, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси, Аҟәа ақалақь аҿари аспорти русқәа рзы аилаки рыцхыраарала. Абас еиԥш иҟоу акциа иалахәыз агәахәара рнаҭеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш иазку аныҳәа амҩаԥгаразы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы иаӡбеит рхы иадырхәарц амашьына аԥсуа ашәақәа азырҳәо. Абри еиԥш агәҭакы анагӡаразы ҳара иҳацхрааит амобилтә компаниа Агвафон. Амашьына ҳхы иаҳархәоит ауаажәлар ргәалаҟазаара ашьҭыхразы. Абираҟ амш азгәаҭара аҵакы еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит, иаднаԥхьалоит ауаа рацәа. Ҳтәылаҿы аҵакы змоу ахҭысқәа зегь рымҩаԥгараҿы аԥсуа бираҟ ахатә ҭыԥ амоуп, уи ҳажәлар ԥхьаҟа иагоит, изнысыз аҭоурыхтә мҩа ргәаланаршәоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.